Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ætlum að ræða hér forsetakosningarnar, forsetakjörið og kannski líka bara þetta embætti. Inga er komin góður hópur af fólki, Guðrún Jónsdóttir, sem er lengst að vera talskona Stígamóta, Þórhildur Þorleifsdóttir, leikstjóri, Þröstur Ólafsson, hagfræðingur og Kristín Vala Ragnarsdóttir, prófessor. Verið velkominn. Takk fyrir það. Sko, hérna við getum talað frambjóðunar og kostningabaróttuna, en mér langar að fyrst að spyrja ykkur, sko, hvað á forsetin að vera? Hvað svona embætti er þetta? Því að eins og í öllum kostningabaróttum sem ég hef hérna fylgst með, að þá byrja það að flæða rosalega mikið til. Hvað svona forseta við viljum og hvað forsetin á að gera? Hvað er forsetin? Já, ég held ég taki útgangspunkti því að almennt hef ég verið nokkuð ánægð með það forseta sem við höfum haft. Ég var mjög ánægð með Kristján Eldjárn og það var í fyrsta skipti sem ég tók þátt í kosningabaráttu og Vigdísi. Ég var mjög stolt af henni og hún gerði mjög mikið fyrir þjóðina og hérna... Svo kom Ólafur Ragnar, hann kom úr allt annari átt og ég kaus ekki Guðna en ég vingaðist við hann og þykir mjög vænt hans embættisfæstlur. Mér finnst þetta eigi að vera manneskja sem að við getum sameinast sem við treystum, greind manneskja sem er sæmilega vel að sér og ég held þetta sé ekki mjög flókið embætti sem að stígur fram þegar á þarf að halda þegar eitthvað bjátar á og stappar stáli í fólkið. Og verður okkur ekki til skammar á erlendri grundu ekkert mjög alls ekki flokkspólitísk manneskja, það skiptir mig miklu máli að hafa ekki þannig manneskja á bessastöðum. Ólafur Ragnar var það. Já, það sem að segja, hann var svona undantekningin frá þessu fólki sem að hann gerði samt margt gott. Já, einhvern veginn svona myndi ég vilja hafa manneskja. Ekki aðhald við þingið og ríkisstjórn eins og sumir frambjóðundur hafa Nei, mér finnst það ekki vera aðal. Ég held að það komi svo lítið til kasta forsetans hvað það var. Ég held að megin allir sé að hafa grind á gófa og hérna manneskju sem er vel að sér. Svona, einfalt, ég held að það sé ekki mjög flókið. Þorður, hvað er það á forsetin að vera? Ég held að sko þú segir nú alveg rétt og segir að sko að það sé þetta sé afvegalíkt allt í umræðunni það er látið svo forsetin sé valda embætti, það er ekki valda embætti það er áhrif embætti það er best lætur og nú ætli ég bara svo flestir aðri myndi ekki vilja sjá svona vandaða manneskju sem að hefur hana, góð gildi getur talað við þjóðina bæði svona blásiðinni kjarkibrjóst og glæðst með henni og glöðast og sagt henni til syndan ef þessi þörf og vera svo verðugur svona sendiherra. Einhver af okkar svona skástu konum eða mönnum? Já, mér finnst nú skipta máli þetta sé manneskja sem er vel greind og hugsandi og svona ég verði hvorki sjálfur segja þjóðu til skammar. Við hvað fyrir því? Nei, við hvað, jæja, mér finnst ekkit gaman að hafa fórsetta sem að vera ekki að segja fíbli, en það er svo endið aldrei langsótt að ætla það að svona þessi manneskja næði kjöri og svo er líka náttúrulega þess að það er kannski bara spurning hvenær gerum að segja fíbli og hvenær ekki. Það er ekki mörg dæmi það, ég man eftir einhvern tímann byrtist mynd þar sem að Sigmundur Davíð var í sikkurum skónum. Er það hafði eitthvað að gera sig að fíblum, Nei, veist það ekki? Það var svolítið látið með það. Já, það er alltaf að hlæja, það má hlæja að fórsetanum og það má hlæja með fórsetanum. En það hefði nú verið það versta. Já, það var náttúrulega í Panamaskjálunum sem að... Já, það er ekki aðhlátusefni. Hann var ekki fórseti, Nei, skipti miklu máli. Já. Fulltrúi í okkar. Já.
En hann hefur náttúrulega líka, svona, það vist eftirlitslítrykka, svona, hann á að vera einhvers konar svona varnagli, þannig að hann verður að fylgjast svona vel með störfum þingsins og þeim málum sem eru það til fjallunar. Nú hann hefur náttúrulega þennan... Það bein í nefinu þá til þess að gera það. Já. Það er einn fórseti sem hefur gert þetta og líklega þá sem hefur haft stæðsta nefið. Ég er ekki að segja endilega að grípa til þeirra ráða, en náttúrulega málskotsrétturinn er þarna og það er eina raunverulega valdatækjans. Það er, en hann á að taka það vald frá þjóðin en ekki láta þar einstaknis. Ég held að sé ekki hægt að sko, skilgreina þetta embætti, þannig að valda embætti eða áhrifu embætti, það er hvort tvekja. Mm. Við höfum haft tvo forseta sem var beittu mjög miklum völdum, mynduðu ríkstjórnir og voru valdsmenn af sömu forsendum og aðrir eru það ekki. Þannig að það er mótast þetta embætti af þeim manni sem kosin og þeim mannesku. Og það eru kröfur sem gerðar eru til hans eru mjög litlar í stjórnarskráni, nánast engar, embættið er bara ekkert skýrt. Þannig að hver og einn hefur ekki það, já, svolítið leikið sem við embættið eins og honum sýndist sem forseti að hæfði sér best. Og þannig verður forseta embættið áfram. Að sá maður sem að við kjósum hann og þá var ég að tala bæði mann og konur sem við kjósum hann mótar þetta eftir sínum vilja og innan þeirra marka sem hann skilgreinir sjálfur Það er svolítið leit að því sko hvar þessi mörk liggja það er til dæmis Vigdís velti fyrir sér að vísa ES-samningnum í þjóðaratkvæði en mata að hún væri eiginlega ekki í stöðu til þess ég heldur hún að metið að freka þannig heldur en það væri ekki nógu mikilvægt mál til að fara Nei, hún var í stöðu til þess og ég hef rætti þetta við hana sjálfur og erum ekki vonandi að brjóta hann einn trúnað hún sagði mér það löngu seinna að hún hefði því að hún gengur þarna raunverulega móti vilja allar sinna tryggustu stuðningsmanna. Hún sagðist hafa óttast það ef hún hefði brotið, ef hún hefði neitað að falla undir skrifa samningin, þá hefði hún verið að neita Evrópu. Það að segja, hún vildi ekki tengjast Evrópu og þá hefði þjóðin farið til amerískra áhrif og meira og það vildi hún ekki, hún vildi frekar kyngja því þó hún væri ekki sammála eða samum heldur hún að eiga hafa hættu að íta þjóðinni til Ameríku. Og hún hafi metið það ef hún hafi neitað skrifa undir að það myndi sjóðin þetta. Já, þá myndi þau öll sem ekki vildi Evrópu, tengjast Evrópu, grípa tækifærið og binda okkur, setja landfestar í Ameríku. Vala, hvernig... Sko, fyrir mér finnst mér að forsetin eigi að standa fyrir eitthvað. Ég náttúrulega bjó ekki á Íslandi í 30 ár þannig að ég man svona rétt eftir Kristjáni og hann Eldjárn og hann náttúrulega talaði mikið okkar menningu. Ég kom til Íslands í heimsókn og kaus Vigdísi og fannst það mjög... hérna merkilegt að kona erði forseti og svo fyrsta í kosin í slíkt embætti í heiminum. Ólafur Ragnari hérna kynnti sér ekkert fyrir svona rétt í lokin og þá var hann búinn að fara í gegnum alls konar tímabil og skandala í sambandi við bóluárin og útrásarvíkinga. En hann hins vegar stóð fyrir því að vekja máls á loftslagsbreytingum og þeim gífurlega breytingum sem eru að eiga sér stað á heimskvöldunum og gerði það vel og eins og þessi árlega ráðstefna hefur sýnt. Ég var alls ekki sátt við að Guðni T.E. inni kosningarnar að því mér fannst hann ekki standa fyrir neitt og ég hérna var sjálffylgjandi Andra Snæs vegna þess að hann stóð fyrir náttúruvernd og mér fannst mjög mikilvægt að það væri
þarna frambjóðandi sem stæði fyrir náttúrun okkar. Og þannig að núna finnst mér að aftur að forsetinn eigi að standa fyrir eitthvað. Mm. Og þá finnst mér mjög mikilvægt að sé verið að standa vörð auðlindinnar okkar. Því þær eru undirstaðan af hagkerfi okkar og auðlindir eru undirstaða af hagkerfinni í heiminum. Og þetta eitthvað sem ég búin að vera að stúdera undanfærin ár. Þannig að þess vegna finnst mér mjög mikilvægt að það sé búið að setja þau á vattinn. En það sko, þetta náttúrulega persónukjör og verið að velja mannesku og eins og þið að leggja áslu og það skiptir máli að þarna sé manneskja með eðlilega dómgrind og hérna góðu fulltrú okkar. En margir frambjóðandi eru að leggja fram einhver svona mál, það á við Höllu Hrund sem er með auðlindina sem við nefndir, en það á við fleiri þá við Baldur sem leggur áherslu á börn og mannúðarmál og svo hérna smáríki hérna stöðu okkar í háskalegum heimi það á við hérna Höllu Tómasar sem er býðis fram sem umbreytinga forseta þá kannski síður við Katrín Jakobsdóttur og Jógnar, það sem svona óljósara. Það var sannarlega við Arnar Þór sem að ætlar að verja fullveldið. Hvernig finnst þið það að passa inn í forsetakosningarnar þegar að fólk kemur með svona erindi? Það er svolítið svona bara sölutryggs en sjálf fjall ég fyrir þessum auðlindirnar og náttúruna eins og Kristín Valla. Já. Bara ég hafði fallið fyrir henni áður en hún bauð sig fram, þannig að það gladdi mjög að hún kæmi þarna með þessi málefni, hún Halla Hrund. En mér finnst þau samt tala pínu eins og þau gætu gert meira en ég held að þau muni geta gert. Held það. Sjálfmálum að gera það mjög vildi alltaf. Já, ég veit það. En hérna... Ég allavega ána með þetta með auðlindirnar, ég deili því alveg með þér og það gladdi mig að fá möguleika að kjósa það. En það má virka bæði með að forseti sé að lofa því að verja eitthvað og nota þá þetta vald sem hann hefur. En það má líka eiga við áhrifavaldið. Því að það er sammála að forsetinn er áhrifavald og þá kannski eðlilegt að komi með eitthvað svona erindi. Já. En mér finnst að skipta máli, sko, úr því að tala þetta, hvað þið er að lofa og hvað þið er að segja. Já. Og hvernig þau eru að tala sjálfa sig, þá fyrir mjög skipti máli hversu finnst þau að vera heil, heilindi hversu eins. Mm. Er hann að segja frá sér það sem hann ætlar að gera, hann er að maður trúi því að þetta sé heill maður á bakvið. Ekki það að tala eitthvað og sleppa því sem er raunverulega aðalatrið. Það er það að þú komir heill til dyra og segir bæði hvar þú hefur verið, hvað þú hefur gert, líka ef þú hefur lent í einhverjum pitti, þú segir það og mér finnst sumir þeirra hafa staðið sig þokkalega í því að maður getur sagt þetta er heilmanneskja, en aðrir hafa ekki gert það. Þeir hafa ekki verið að segja frá því hvað hefur mistekist, kannski skelfilega hjá þeim, og að þvíleiti eru þessir frambjóðundir í mínum vegum svo þjóðlíkir hvað þetta varðar. Mm. Og það að hafa forseta á Bessastöðum sem maður finnst ekki tala af heilindum og ekki vera að segja okkur sem við erum að kjósa hvernig manneskjan er, heldur að reyna að búa til einhver fallega mynd. Viltu taka dæmi? Nei, ég vil ekki taka dæmi. Við erum ráða í þetta. Ég ætla ekki að tala persónu hérna. Já, ég að labba alveg í gegnum því og reyna að átta mig á því hvernig þetta meina. Já, ég bara segi þetta. Ég set svona kriterium fyrir mig. En treystu við þess að vita hver er að tala heilindum og hver ekki? Eða bara því þú setur það í samhengi sem að... Já, sko, ég set það bara í samhengi við það. Já. Ef einhver manneski þarna er að segja frá sjálfur sér og hún gleymir eða vill ekki segja frá einhver hluti sem að... Eða ekki ræða það, já. En hún er ekki að segja frá sjálfur sér. Hún segir frá fallegri hliðina sér.
og hvað hann gerði vel en ekki hitt og þarna munur á milli frambjóðanda Já, ég alveg sammála því. En ég vil alveg taka undir þegar mér þetta, ég tala góð gildi, það náttúrulega hljóti við öll að leiða hugann að auðlindunum, ekki bara sem undirstöð okkar hagkerfis, heldur bara vegna að þær eru náttúrulega bara öllum heiminum og hvernig farið með auðlindirnar og samt við loftslagsmálin og annað, þá skiptir það auðvitað gríðarlega máli. Og ég var nú taka undir það að mér finnst nú eitt frambjóðandi hafa vakti athygli manns áður að kom til þessara kostningabaráttu hvernig hún rætti orkumál, það var alveg nýr tón maður hafði ekki heyrt sko ég eiginlega hélt fyrst að mér væri að misheyrast því að hún talaði svo sannarlega ekki svona til þess að þóknast valdhöfum í því sambandi heldur. En það var orðin óvanur embættismönnum Ég veit það, ég veit það. Ég var meðan í vitalega og ég sagði að þú myndi mér svolítið bara Ólaf Ólaf svo landlækni eða eitthvað. ég held að fara svo langt aftur. Já. En það er annað sem að mér finnst líka að menn verði að hafa bak við eirað. Þetta er líka valda embætti. Fórsvöld embætti. Þú getur gert það valda embætti. Þarna þegar hafa verið myndaði ríkistjórnir, eins og þessum viðriðsastjórnir, hún var verk Áskeirs Áskeirssonar. Þannig að þetta ekkit bara áhrifavald og ég vil sjá hvaða líkur á því að viðkomandi aðili, hann geti framkvætt sitt vald eða sinn áhrif óháður öllum þeim miklu hagsmunahópum sem að hel ríða þetta samfélag okkur íslenska. Við erum svo kurteisir að kalla lobbyisma við kvöldu það hérna hagaðilega. Og má ekki gera neitt lengur að kalla þá. Nei. Og ég vil ekki hafa bessastöðum einhvern sem ég óttast að hafi skuldbundi sig eða verði skuldbundin til að gera eitthvað sem að er slæmt. Við hefum kannski lesið Trúmann þegar hann fór í framboð 1948 og hann var tæpur og einn vinur hans sem var mikill áhrifamaður í verkalýðshreyfingunni þar, hann kemur til að segja, ég skal sjá til þess að allir gyðingar í Bandaríkjunum eða svo til allir kjósið þig og þar með ertu hólpin ef þú lofar mér einu og lofar þeim einu og hvað það sagði Trúmann að viðurkenna Ísraelsríki það hefur heldur betur dregið til hvað eftir sér þessi kostningalofur sem gefin voru ég vil velja þann manns eða þá mannesku sem að ég treysti til þess Á sig sjálf. En hann líka þarf að geta tekið ákvarðanir svolítið ein, ég hét ekki bókininnar Vigdísar, ein á forsetavakt, þar sem hún eiginlega að draga það upp að þegar þú lendir í því að þurfa að taka ákvarðanir, þá ertu svolítið ein í ákvarðanir. Hún var það líka þegar hún tók ákvarðanir það að skrifa undir eða samningin. Já. Það var hún ein. Já, ég man eftir að ræða þetta einhver tíman við hana og hún sagði að hún hefði ráðsagt fært sig við marga í háskólasamfélaginu úti í stjórnmálunum og víðar fólki sem hún treystir til að hafa góða yfirsýn yfir málin en svo varði ég að taka mína eigin ákvörðun og þá var ég voðalega ein og þá lendum við kannski í svona kunstinni við hérna mannaráðningunni fyrir þjóðina að á ögur stundu að þá getur fórstæðin haft mikil völd en hverstaslega hefur hann lengi völd sko en þegar að hérna mikil ykkur við að þá var þetta kannski mikilvægt að manneskjan hérna á landinu sem að tekur mikilvægt ákvarðunar en hvað er alltaf að vita það fyrirfram ef þú ert að ráða eitthvað í vinnu Já, þá er hérna það er ekki til próf mjög mikilvægt sem hefur komið nú þegar fram að þessi manneskja sem situr á Bessastöðum sé ekki beintengd inn í stjórnmálin og hafi ekki sé ekki bundin af einhverjum lofarðum eða kunningskap við fólk innan stjórnmálakerfisins og líka vera ekki bundin einhverjum aðilum sem að hafa til dæmis styrkt framboðið eitthvað slíkt eða hún að hann hefur unnið með Þetta heita hagsmunaðilar
hagsmuna aðilar einmitt. En já, þetta er það sem þú ert að segja að þetta á eiginlega kortvekja helst við Katrínu Jakobsdóttur. Og hún segir á móti að, það sem þú ert að telja sig galli, sé þvert á móti kostur, það sem hún hafi þekkingu og yfirsýn, skilji stjórnmálin, geti lesið þessu lóan á sér og ólíklegri til að gera mistök. Já, en og ég hérna hef borið virðingu fyrir mörgu sem að Katrín hefur gert og meðal annars að vera að vinna að því að Ísland sem komið með svona velsældar hugsun og sé ekki bara hugsun hafa vöxt. En að fara beint úr forsætisráðherra yfir í að bjóða sig fram á einum degi, þá misst hún allan trúverðuleika fyrir mér. Mér ekki roða stansiðar að ég sá nýju skýrsluna loftslagsmálin og stöðu Íslands í því. Það ekki búin að standa við neitt. Á þessum síðustu fimm árum þá höfum við ekki einu sinni staðið í stað heldur hafa versnað. Já. Og þetta er náttúrulega núverandi ríkisstjórn eða hennar sem að bera ábyrgð á þessu. Og það fannst mér mjög slæmt að horfa í augum við það. Að við vorum þarna með ríkisstjórn sem að hafði engan áhuga þessum málum. Engan. Ekki sinni einu mál. Og engin þarna sem að virtist hafa það, við höfum búið að skákonum út í hótt, þessum eina manni sem að hafði hugsanlega beinin yfirni til þess að gera eitthvað, hann var konum út í hótt. Já, og ekki bara það, vegna þess á hennar vakt, að þá hérna var umhverfisráðuneyti lagt niður í rauninni, með því að setja það inn í með orkumálunum. Þannig við fórum tilbaka um ára tugi. Og afhenda það sjálfstæðsflokkur. Já, akkurat. Og nú vil ég koma meir undir umhverfisráðuneytið. Það ekki? Nei, ég verður til mér sér ekki verið að leggja niður orkustofnun og þau verkefni að fara inn í umhverfisráðuneytið. Umhverfisstofnun, já, ok. Það mætti líka orðað þannig að setja umhverfisstofnun inn í orkustofnun. Það fyrir eftir hvernig að horfir á það. En framboð Katrínar er náttúrulega sögulegt og þetta hefur markað svolítið kosningabaráttuna. Þetta er eiginlega það sem eru helst markað hana. Það er eiginlega við erum svona einhver ítt út í það að gera eitthvað pólitískt uppgjör við hennar feril. Þessi hugmynd hérna, sem hefur verið talað á móti þessu framboði að Íslendingar vilji hafa forsetaembætti svona í einhverjum fjaska. Hérna, Ásgeir var með hérna, slagorðið það ekki fólki velur forsetann sem að beindist það þessu. Nei, það var Kristján. Nei, það var Ásgeir. Var það? Já. Ég skal, ég set leiðréttingu hérna. Það er annað dæmi en náttúrulega Kristján, það sem er þrautreyndur stjórnmálamaður sem þó hafði sko farið út úr stjórnmálunum í hérna verið sendið þeirra í 3 ár eða eitthvað til þess einmitt að fjarlægja þessi þeim. Hver? Gunnar, þegar hann fer sendið þeirra í 3 ár. Til þess að fjarlægja sig stjórnmálunum til að geta búið sér svolítið forseta. En ég er að velta fyrir mér, hefur þetta alltaf verið hugmynd á Íslandi að forsetin eigi ekki að tilera sko henni flokkspolitíkinni sem er inn á þingi og í ríkisstjórnum í dag og drasi. Öfugtu það sem er í öru löndum eins og í Finnlandi eða Írlandi og mörgur löndum þar sem að menn bjóða sig einfallega fram í nafni flokkana. Sko þjóðin bar gæfu til að vilja ekki Gunnar Thoroddsen. Og ekki Albert Guðmundsson og ekki Davíð Oddsson. Og ég er að vona að ég geti tristinni til að vilja heldur ekki núna pólitíkur sem kemur beint úr. Sem er Katrín Jakobsdóttir. Já. En finnst þér ekki skrítið? Og það skiptir mig máli að það verði ekki. Finnst þér ekki skrítið þú að þylja upp þess að kalla í samingi við Katrín Jakobsdóttir? Koma til svona innan úr kvennarhreyfingunni og öðru slíku. Þú ert að nefna Gunnar Thoroddsen, Albert Guðmundsson, Davíð Oddsson og Katrín Jakobsdóttir. Ég meina, það er fólkið að fengi roll fyrir 5 árum hefur þöluðu persa röð. Já, enda
lenti mikill í togstreitu, innri togstreitu, áður en ég orðaði þetta. Og það var til þess að ég búin að skrifa tvisasinnum stuttar greinarinn og vísi til að gera grein fyrir því. Þannig að ég alinn upp í það í kvennalistanum, þar sem við Þórhildur eitum mörgum árum saman. Og ég hérna aðhyllist það almennt að standa fyrir því sem við viljum í staðum fyrir að eyða orku í hvað við ekki viljum og nýða skóin af einhverjum öðrum. Ég líka alinn upp við það og hef tilengjað mér það að gagnrýna ekki konur, þegja frekar og veita þeim framgang. Þannig að ég lenti í miklum vandræðum. En svo fann ég svo einkennilega stöðu þegar að þessi kosninga bara þetta hófst og mér langaði að taka þátt og mér langaði að gera eitthvað. Og ég sagði mig, nú fæ ég tækifæri til að vinna með vinkonum mínum og ákvaða að hóa í nokkrar og við myndum mæta þarna nýri kosningamiðstöð og setja eitthvað í gang, eitthvað skemmtlegt eins og við erum vanar. En þá kom ég allstaðar að loku dyr. Já, mist mjög fínt hún sé að bjóða sig fram, en nei, ég ætla ekki að stíga fram. Og það var enginn til ég að stíga fram. Af þessum hérna konum sem að ég hef svo oft unni með. Fyrir ekki, stíga fram fyrir hvað? Fyrir hvað eitthvað sett kandið það? Já, fyrir höllu hrund. Já, ég hugsaði það bara. Mér langaði að vinna þarna því þarna komin umhverfisjóna mig og manneski sem ekki flokkspólitík, en ég fekk engra til að stíga fram og þetta fannst mér undan. Og þær manneski sem hafa gert það, ég upplifi að þeim hafi verið refsan félagslega og að hérna að það sé eitthvað staðar óskrifu lög og það gagnist best þeim sem styðja fyrirvinandi forsætisráðherra að það megi undir engum kringumstæðum tala neitt annað en sinn eigin frambjóðenda. En mér bara lá það mjög á hjarta að koma því að ég vil ekki pólitíkus þannig og sérstaklega ekki pólitíkus sem að mér finnst hafa brugðist öllu því sem hún gaf sig út fyrir að ætla að gera. Þannig að mér þætti það aflitt og ég hafði þörf fyrir að segja það. Mér þurfti að takast á við sjálfa mig og svo ákvæði að þetta er eitthvað sem þarf að segjast. Þannig að þegar ég hef mætt á fundi hjá henni, þá hef ég ekki fundið vinkonu mína sem ég vön að spretti fram með örfáum undantekningum. En er þú ekki, hérna, er þú ekki afvegaleitt? Er þú ekki á röngri braut? Af hverju þú vissum að hinar séu á... Jú, það er, nei vegna þess að það er hafa... Ég þykist vita að margar hverjar séu sammála mér. En þær vilja ekki opinbera sig, að því það er hættulegt. Að því að þá erum við með hatusáróður og vondar við konur og svo framvegis. Og það fannst mér svo vont að sitja undir því. Það er svolítið skrítið sko, við þessa kosningabaráttu sem núna að fjölmiðlarnir, þeir er svo þeir vilji ekki að menn tali þessa pólitísku reynslu, þá er maður komin í eitthvað neikvægt. Ef maður er ekki í jákvæður og halleluja, bara að segja það jákvæð, ef maður segir eitthvað neikvægt, þá er maður komin í einhverja hattursorm og maður má ekki það er búið að setja svo mikil bönd á þessa kosningabaráttu að hérna að það má ekki fara í orðræðu bara fundið á sjálfum mig hvernig ég hef verið að senda svolítið á póstinu hjá mér að viðbröðin sem að fær bæði í síma og ekki sem þú átt ekki verið að tala illum einn eða neitt sem ég nú ekki að gera, ég segi ekki nafn neitt með neinu, aldrei neitt nafn, en gagnrýnin umræða forsetaembættið er ekki leið vegna þess að það er ekki að gagnrýna, það er eins og sé ekki að gagnrýna, ég skil þetta ekki ámlega. Ég vil bara taka það fram svo það var aldrei ekki, ég hef aldrei verið sko pólitísk stuðningskona Katrínar Jakobsdóttur. En hérna, en burt sér frá því hvern er að ræða, þá er ég bara algjörlega móti því að valdið eigni sér valdið. Og finnist bara sjálfsagt að það er svona skaut í milli embætta
og tilheyri einhverju stétt eða einhverjum hópi sem að sko eigi þetta, það er að segja einhver eignarréttur á þeim á embættum og völdum landsins. Ég, rétt borið til valda. Já, rétt borið til valda og það er fyrst og fremst það sem ég kann bara alls ekki við. Og burt sér frá sko persónunum sem hér umræðir að þá hefði ég tekið afstöðu alveg sama hver það hefði verið sem hefði ætlað að stíga úr forsætisráðara embætti inn í forsætisráðara ég hefði risið öndverð upp. En Guðrún og Þröstur eru svolítið að segja það að ef þú segir þetta opinberlega að þá varst þú sökuð að vera hatursmanneskja Katrín Jakobsdóttir. Ég er komin út úr öllu sem að varðar einhverra hagsmuni þarna ég er ekki þarna að sækja embætti eða sækja þarna ég segi nú bara svo ágæt vinkona mín bjarta framtíð er að baki þannig að ég hef enga að tapa hvort að einhverjum, sko, það getur engin refsa mér, hvernig? Fólk hefur svolítið verið að nefni þetta og talað að sko kosningabarátta sé kannski hatrammari núna, það nú hérna í þessari viku hefur verið alveg ævintýrlega umræða elítur og sem að maður verið að horta á íslensku elítina rífa innyflin hvorur annari með miklum látum. Og svo hefur fólk orðið á þessu, þetta er svo ótrúlega hatur kosningabarátta. Þá koma oft einhverju að segja henni, hvað er þetta? 68 var þetta miklu verra og 1980 var þetta miklu verra og hvað, hérna, kunni þið að nefna þetta? Ég hef ekki svona langt minni, þannig að ég muni hvort eitthvað var hatrand eða ekki í en þeim kostum. Þessi er hatrum. Valdhöfum. Það sé bara hreinlega ekki æskilegt. Það er alveg búið að og það heiti bara að vera bítur eða neikvæður búið að finna því alls konar nöfn. Já, það sé eiginlega búið að banna okkur að tala sko illa verkstjóranum er þess að þetta sem komið þannig. Já, þú átt að bara hlýða yfir mönnum og yfir valdi. Það er bara þarna, það er allt búið með talandum lýðræði að þá á það bara birtast í kosningu þú átt ekki að vera þarna þú átt ekki að vera að spyrja eða rífa kjart þess utan það er bara ekki svo, og þetta gildir ekki bara pólitík, þetta gildir svo margt í samfélaginu að við erum ekki með sko djúpa eða gagnrýna umræðu einu nokkuð skapaðar hlut, við getum rifist en það skortir mikið á að við förum á einhverja dýft í umræðu og ég held að stór hluta því sé einhver ótti við að vera afgreiddur sem bara leiðinlegur og neikvæður. Þetta er náttúrulega eftir höfðinu dansa límit. Já. Þú heyrir nú ekkit voðalega mikla gneistandi vitsmunni á alþingi eða þú hlustar á alþingi sem ræðan að gneista nú ekki að mönnum en hvar gneista vitið? Hérna vitið eða skilningurinn á samfélaginu minna Þetta er satt að segja ömurlegt að hlusta og þurfa stundum við að eyða í það tíma að hlusta á þetta. Ok, talaðu þetta. Hvernig eiga það aðrir að vera sem að er lúta þessu valdi, þeir verða bara alveg eins. Við horfðum öll á hérna, sex efstu núna á kaplaðum og stöðtöða. Þannig að þetta svona umbúnaðin sem við höfum. Já. Tölum bara það, hérna, var þetta góðu vettvangur svona það sem við gætum sko metið frambjóðundur og... Og mér finnst það vera allt og miklu púðri eitt í þennan málskotsrétt sem að hefur verið notaður tvisvar á síðan við eignuðust fórseta árið 1944. Tvísvar. Þannig að hérna, þúsundur klukkutíma og hundruði mánada hafa verið notaði af embættinni eitthvað allt annað. Þannig að mér finnst það, ég gef eiginlega þessum blaðamannum sem standa fyrir þessu fallengun og það hefur einhver annar sagt þetta líka sem ég las núna daginn. Ég held að það hef verið Sigrún Helgadóttir. Vegna þess að þeir eru í raunin ekkit að tala um hvað þessar mismunandi manneskjur myndi gera sem forsetar nema mjög litlu leiti. Þetta fer allt út í að skoða þennan málskotsrétt. Og síðan finnst mér líka að það er eins og elítan sem að ég er búin að hugsa hlusta sem að þess að þáttun sem hafa komið hérðan hafi bara talið að sjálf gefið
að Katrín yrði forseti og öll kosningamaskína sjálfstæðsflokksins er á bakvið hana og svo eru þeir bara fúli núna því að þetta gengur ekki nógu vel og þá farið að reyna að hnekkja á andstæðingunum og reyna að grafa upp ykkur skít en þeir finna í rauninni voða lítið á flesta Svolítið mikið höllu rund, finnst mér þið? Já, þeir bara, já, því að hún skauðst upp svona fljótt. Myndbandi, ykkur auðlýsingu og alls konar. Já, hægt, bara eitthvað svona smotteri sem að í rauninni skiptar einhver máli og þetta þessi vilja yfirlýsingi í Argentínu sem að var ekkit bindandi og þetta allt einhver svona titlingaskítur af því að þeir finna ekkit bitastætt. Og svo hjakkað í þessu aftur og aftur og aftur á mismunandi meðlum. Og þannig að ég ætla að gera fréttamenn og blaðamenn ábyrga fyrir margt af því sem hefur verið í umræðinni í þessum fórsetakostingum. Og svo erum við að hlusta á fólkið á heimildinni, á Stöð 2, á RÚF og einhverjum podcastum og út allt. Og umræðan yfirleitt bara svo sama. Já. Þannig að maður orðið svolítið svona lúin á þessu öllu saman. Fréttamenninni sé að bera fram sömu spurningarnar. Já, aftur og aftur. Mm. Mér fannst það svolítið í kvöld, sko. Ég var leiður á því að horfa því að ég var búin að heyra þetta sama fólk já, svara þessu sömu spurningum oft á það, sko. Þá getur maður sagt, sko, að hverju eiga að spyrja? Svona, þetta er heldur ekki auðvelt. Þetta er ekki bara fyrir mikið að gera þetta, sko. Jú, það er tvö bæði ríkisútvarpið og þetta, og svo er heimildin og svo er þetta. Meina, ég bara vorkið þessu fólki. Því að það hefur ekkert að segja þetta. Bara nákvæmlega ekki neitt. Því að það veit ekki í hvaða stöðu það verður þegar að því kemur að ef þið þurfa að taka einhverjar ákvarðanir skipta máli. Mér varst líka sko, það er alltaf að spyrja myndur gera þetta, myndur bregða svona við myndur. Þetta er ekki já eða nei spurningar. Vegna að allt myndi þá vera hátt í hverja kringustæður væru, já. Hverju sinni. Þú getur ekki svara fyrirfram hvort þú myndir bregðast svona við. Sammála því. Fer eftir bara ástæðum. Já, það hlýtur að vera. Það segir maður þannig er það bara í lífinu. Það er ekki til sem heitir ykkur ein sítos og svo þú bregst bara við að því hún er svona. Og svo finnst mér líka, talaðu þessar umræður, sko, akkur svona spurningar eins og hvað myndir þú segja að vera þinn helsti styrkleiki? Hvað myndir þú að vera þinn helsti veikleiki? Þetta er náttúrulega svo fávitarlegt. Að það ekki sko fyrir þann að nokkurt mann að svara þessu. Í fyrsta lagi lífið ekki svona einfalt að nokkur manneskja skiptist í styrkleika og veikleika og öðru lagi þá styrkleiki, ykkur hugsanlegur, getur orðið veikleiki við ykkur aðstæður og veikleiki getur sannlega orðið styrkur við ykkur aðstæður. Það bara bjána spurningur ykkur hérna, hvað heitir þetta, mannöð stjórnum eða eitthvað sem að fólk er ekki, sjálfur lent ég að svara svona og maður langar bara að sagði að ég elska mig, veistu, það lífið ekki svona. En maður þorið það náttúrulega ekki. Ekki frekar nefnir ekki að fórseta fram bjóðum til þeir reyna að segja eitthvað um þetta. Og það er dæmi að fórseta það sem að sko, mesti styrkleiki Ólafs Ragnars var líka hans leik. Það er bara svo algengt. Það er bara mjög oft þannig að það er flestum. Já. En Guðrún, hvernig við þurfum það svona þessi vettvangu sem að þau þurfum að labba einhvern veginn í gegnum? Er eitthvað aðanum kannski að við erum að spyrja við þessu spurningana? Við erum að þau lenda stundum í svona yfirheyrslum sem að hérna... Ég var að velta fyrir mér hvort ég gæti gert þetta eitthvað betur ef ég er fréttamaður. Hérna, þetta verður hundleiðilegt. Mér finnst ég löngu vera komin með myndin af því fyrir hvað þetta fólk stendur. Já, einmitt. En mér langar líka að segja að hérna, mér svolítið sérstætt að sita hérna með ykkur og allt í hennu komin í einhverja búblu þar sem fólk tiltölulega sammála. Að því ekki verið í svona búblu allar þessa kostningabaratu. Ákjálta að velja sko, hann að mismöndi sjónum ykkur násmála. Jú, mér langar að segja. Ég vel bara fólk sem að mér finnst langar til að tala við. Já, en hérna. Ég hef lengt í því hérna, ég verið í rosa hissa að ég hafa voru bara fjórir sem ætluðu að fara að kjósa Katrín með borðið. Ég hafði ekkit pælti því þessar undarlegu búblur og þessi umræða sem ég finnst vera svo einhvern veginn læst og þvinguð og það kemur svo óvart allt þetta
grinda góða fólk sem ég vön að tala við sem ekki voga sér að opna sig ástandi. Það kemur á óvart og það kemur á óvart hvaðan Katrín Jakobsdóttir fær stuðningsinn. Ég verð bara að segja það frá þingkonum úr öllum flokkum úr stjórnarandstöðinni konu sem að hafa tekist svoleiðis á við hana en eru alsælar með hún ætla að verða forseti og samfærðunum hún verði svo góðu forseti fyrir mér er þetta einhvers konar skitsofrenja ég bara get ekki ég er eiginlega búin að greina þarna margt af fólki sem að í kringu mig sem að ætlar að kjósa Höllu, nei, ekki, afsakið en alltaf kjósa Katrínu sem fólk sem nennir ekki að hugsa Þetta er fólk sem ég þekki bara að því að vera vel hugsandi og greitt Já, fólk. Einmitt það svona, Ég skil ekki hvernig getur hef ég líka verið hissa manneskuna frá verkumennar og þá eins og ég skrifaði í þessari grein í dag ég held að fátt hafi meira forspár gildi framtíðarhegðun en fyrri hegðun og það nákvæmlega það sem ég byggi mat mitt á og hérna Katrín Jakobsdóttir ekkit fórnarlamb hún var leiðtogi ríkisstjórnarinnar sem að ég var mjög andsnúin hún ber ábyrðan, hún átti alltaf val að slíta samstarfinu eða fara ekki í það eða hvar mörkin lægu fyrir því sem hún gæti þolað en ég var eiginlega aldrei vör við þessi mörk auðvitað hefur hún örugglega gert mjög margt skaða minkandi auðvitað hefur örgla margt orðið mikið verða ef hún hefði ekki gert án hennar sem fórsetur hún er að leggja svolítið áherslu það er það sem hún er að reyna að segja já, það hún hefði gert baku tjöldin að hún hefði þó gert þetta og þetta og það reyndar gerir hún alltaf í þinginu það kemur eitthvað fram og talar sko fátækt og þá kemur hún í þinginu og segir að við gerum þetta og við gerum þetta og þetta en er hún ekki að svara sko fátæktina hún bara að telja að við gerum þetta og þetta og þetta og þetta En þetta heyrur því á núverandi forsætisráðherra líka. Já. Hann kemur líka fram og segir við gerum þetta og þetta, við erum búin að gera þetta og þetta. En það ekki mat á því hvort þetta sé 0,5% af 100% leiðinni. Eða hafi haft einhver áhrif. En þeir sleppa með þetta. Já, þetta svolítið sérstætt. Því að þau svona bekenna sig inn á málið án þess að það fylgi þín veitt annað heldur en bara þessi bekenning. Og það svo menn séu bara sætti sig við það. Ég svolítið slegin að hérna, því að þið eru hérna, flest á eftirlauna aldri og þar á að vera aðal stuðningur Katrínar og svo er ég ekki, getur verið að við séum svona opinskrá að því að við erum hætt að vinna og ég var að segja það áðan ég þarf ekki að óttast neinar refsingar ég hef alltaf sagt það sem mér finnst þannig að og synda móti straumnum þannig að þetta er ekki nýtt fyrir mig nei, ég er svo að gerst það líka oft hengi bátt fyrir það hefur komið fyrir að ég hef verið bóðbyrði válera tíðinda líka og ég er alveg saman að því sem þú ert að segja að þetta er miklu meira núna heldur en hefur verið áður það sem er að tala niður og þú ert líka að segja að tala niður öll gaggrinni eða umræða og sá sem vera að gaggrína hann eiginlega að skemma partíð en það ekki nýtt núna þessari kosningabaráttu þetta orðið sko brennska í landinu þetta ekki verið forseta nei, kannski ekki enda hefur ekki komið neitt maður sem hefur vaðið beint og forseta það er eðlilegt að þetta komi það þarf að ræða þetta ég held að sko það sé nýtt varðandi forsetaembætti við megum tala svona þegar flokkspólitíska kosningarræði í borginni það líklega rétt að forsetin hefur verið stíkfrí aðstæður það hefur kannski sjaldan verið hvernig var það ekki, Ólafur Ragnar var kosið hann var búin að taka sér hérna, já, ég veit, en ég meina var ekkit svona hatt í kringum hann nei, ég var ekki á landinu ég skoðaði 96 og það voru náttúrulega þessar auglýsingar sem komu úr svona hópi gamalla hafskismanna Já. En það var virtist þeirra mjög þröngur hópur þegar hann tilkynni framboð sitt að það í fyrstu skoðanakönninni þá mælist það með 63% fylgi og hann eiginlega bara sveif á því alveg að þannig þetta var bara óspennandi kosningar það var eiginlega ljóst bara frá fyrsta var degi var ekki sett að minkaði fylgi við hann kannski sem að byrtist já, en hann endaði í 44
og sama gerðist með Guðna, hann fyrst er að hann býður sig fram, sérst tilkynni framboð, þá mælist hann í 61% og hann eiginlega bara svífur að kjördegi og það var engi sem að raunverulega ógnaði honum. Og ég held að þetta hafi verið planið framboð Katrínar að það myndi Ég hafði alltaf ímyndað mér það að hún færi í forsetann einhver tíman. Já. Ég gerði ráð fyrir að hún myndi klára kjörtímabilið, færi svo til útlanda, næði sér í gott starf, yrði þar smá tíma og kemur svo sem forseti. Þetta, þá hefði ég kannski mjög líklega verið í hennar liði. Þá hefði verið sko komin... komið bíl en hún var að gera eitthvað gagn erlendis það var komið bíl milli þess sem hún var sem forsætisráðherra og búin að gera ýmislegt sem að mörgum mislíkaði mikið og kæmi síðan inn sem forsætis það hefði hún glansað inn Þetta sem líka í þessu hérna einhver vanmat á hvernig fólk upplifir svik í stjórnmálum sem er kjósendur upplifur svik ég held að sé eitthvað svona mat á það sé svona öðruvísi en mín reynsla þegar ég að tala við fólk svona pólitíska hvernig það hefur kosið og pólitík almennt að þá hérna er þetta raunveruleg tilfinning fyrir svikum ef ég treysti á eitthvað og hann gerir eitthvað þveröfugt þá upplifir það fólk bara svik eins og þú upplifir í persónu lífi það er ekki hliðarveruleiki Og ég held að það sem sé að byrtast núna með þessum 43% sem að bara vilja hann alls ekki sér forsta. Að það er hérna, byggt á skona raunverulegri upplifin en ekki einhverju bara diktúrum. Sko. Já, en það er líka fólk sem að getur, margir geta sett puttan á eitthvað eins og öryrkjar og, og hérna... Lofslagið. Og, já, aðgerðalesi í lofslagsmálum og margt annað. Já, og gasa. Og gasa náttúrulega sem að hérna settir hliðar skautun samfélagsins hún voruði aldrei skautun en er þau hérna hver er þetta að vera fórsti? Búrum Ég veit það ekki. Ja. Þetta rosalega spennandi og misvísandi skoðanakannanir. Það lítur út eins og Halla Tómasdóttir eða Katrín Jakobsdóttir verði forseti eins og staðan í dag. Og í þriðja sæti er þriðja konan, þannig að... Já, já. Það verður allavega kona. Það benti mér einhver á það í dag að samkvæmt könnunum að þá er það konur og samkynniðir karlar sem er með 84% af... Já. Þannig ítla komið fyrir kynnaðum kvöldum. Býtur við, hvernig geta konur og samkynnu verið 84%? Ja, svo af frambjóðundunum sem að til að saman. Frambjóðundunum, ég held að vera að tala, fyrir ekki að ég miskildi því, mér fannst þetta enginlega törfræði. Og hvað heldur það verði ef að, nú eru svo nálaugt kostningum? Er þetta að spyrra, hver vona ég að það verði? Ég myndi gjarnan vilja að það verði Halla Hrund. En ég veit ekki hvort það verður, ég held að sé ómögulegt að segja hvort það verður Halla Tómasdóttir eða Katrín. Halla Tómasdóttir hefur heilmikla útgeislun og henni gekk vel í kvöld. Þær eru alveg eldklárar þessar konur. Ég veit ekki um það. Ég skal svara þessar sundin. Ég bara segi svo þetta er... Svona eins og það horfir við í skoðanarkönnu, þá eru þarna þrjár konur og ég, það er ómögulegt að segja hver það verður ofan á. Og kannski, og ég veit ekki mér hvort það svona umræður, hvort það hafa áhrif eða hvort það er til að koma í veg fyrir eitthvað, hvað ræður því að og þannig að sláa til að sjálfsagt þarna mikið að fylgi annar að hef ég trú að ég eftir að fara á einhverja þessara efstu og hvernig það raðast veit ég ekki þetta bara, ég segi bara svo þröstur hrítið á sunnudag, ég skal alveg með skýrsvör Baldur og Jón er að missa flý það sést í báðum konunum Já, þannig að það er einhver þessara þryggja kvenna Það var alveg komið tíma á konu eftir hvað er ekki, 24 ár kalli Mála Ég held að þegar að tala upp á kvössunum að það verði að Halla Hrund Og ég vil hvoruga hinnum konunum hérna sem forseta. Hvorki Katrínu er búin að tala mikið hana, en ég Höllu Tómasdóttir vegna að segja hreinlega að treysta hann ekki. Hún talar mjög mikið málefni sem eru mjög hjartkær, en ég fæ svona óþægilega tilfinningu þegar að hún talar og einhver talaði um fróðu hérna kenda orðræðu
og einhver annar talaði bla bla bla. Mm. Það svolítið svoleiðis. Þess vegna vona ég að þjóðin velji höllu hrund. Þú ert að tala svona TED Talk svona tótt nýjinni. En svo svona TED, þetta ekki TED. Já, svona æfð orðræða, já, já. Sem eru svona einhverju svona dagvistar skemmtunum ríksfólks út í heimi að tala loftslagsmál og fátækt. Og nei, nei, meina, þeir sem að eru svona sjálfbærni máli þeir tala voða mikið að setjast niður og finna lesnundan samar svona á allt það. En að hún hefur líka sagt og hérna líka við þetta borð að hún telji að kapitalisminn geti hérna breytt heiminum en við vitum það bæði hún ætlar bara setja smá plástra á hér og þar og fá stórfyrirtæki til að vinna aðeins betur og hugsa aðeins meira loftslagsmál en ég get sagt þér alveg hérna frá djúpri þekkingu núna að það gengur ekki það ekki hægt kapitalisminn kemur ekki til þess að búa til fyrir okkur sjálfbaran heim. Ég hef of oft kosið vitlust í forsetakosningum. Hefur þú? Já, of oft. Og þess vegna treysti ég mér ekki til þess að spá neinu núna. Hvernig verður þú kysið núna eitthvað annað heldur þú ákveðið bara til þess að grísa við hefur kannski réttur veikt Það fylgir í þeirri glímu núna Það fylgir atkvæðin og ólukka Er það hannig? Já, nei Það held ég ekki, en ég hef bara haft þau sjónamið sem að þjóðin hafi ekki alltaf stundum ekki alltaf það er gott og að því að veru svolítið talaðum að kjósa taktist fer ekki bara best að því að allir kjól bendi bara þann sem að okkur þykir bestur jú, auðvitað er ekki eitthvað að því að við taka ákvörðun með því að benda á sko, hérna, þann sem er þó skárra en sá vesti En það hefur verið mikil umræðum já, það, meir í þessum skoðanakönnunum og svona. Já, og líka í þessum hérna, þætti á heimildinni, að þá komu þessir þrír kallmenn sem voru þar mættir og sögðu frá því að þeir hefðu allir fengið skilaboð, tölvupósta, símhringingar frá herbúðum Katrínar að draga sig tilbaka. Já. En það var Baldur, en Jón fekk kvartningu frá einhverjum og hinum að draga sig tilbaka. Nei, hans, svo... en það sagði hann nefnilega ekki á þriðjudaginn. Nú. Hann sagði þetta þættu núna, þannig þið fengið. Já, hann sagði það núna. Hann sagði sér finnst það bara hérna, óviðeigandi og vildi ekki eins og svara þessu. En, hérna... en Arnar sagði það líka á hjá heimildinu á þriðjudaginn. Og ég held að hann hefur verið beðan að draga sig tilbaka. Þessi umræða núna sko, kjósa taktist, hún markast af því að það Katrín Jakobsdóttir. Það hefur ekki áður verið og mikið talað að minn skoðusti, ég ekki upplega þannig að kjóstu þennan til þess að þessu komist ekki að en þetta Nei. Markast það því að það alltaf mjög ríkt hjá mörgum að vilja ekki af ýmsum ástæðum sem við höfum nefnt hér og eflis fleirum en fyrst og fremst þetta bara að sýnda til fórsættisar skuttli sér við fórsættabættið það bara það sem mörgum finnst ekki við hæfi þó sé hæf, þá þetta ekki við hæfi og það það sem veldur núna að fólk að kjósa til þess að hún komist ekki að Já, það eru margir sem að ég hef heilt í já, sem að segja já, það einmitt Það það sem að gera þess að kostningar örgulega sérstakar Herðu, ég þakka bara kjalla fyrir mig Guðrún og Þórhildur og Þröstur og Vala, kæra þakir Takk fyrir okkur Við ætlum að sitja hérna aftur að því að sjómanandagurinn á sunnundaginn ætlum við að sitja hérna aftur erindi frá Þresti Leóm sem er bæði leikari og sjómaður hann ætlar að fara með smá messu óþekka sjómaðsins og svo kemur Björn Þorláksíra eftir með allt annað fólk að ræða samamál Ég á mér draum að fljótlega munum við á sjómannadaginn fagna því að hafa endurheimt fiskimiðin. Eftir að hafa náð þeim úr höndum þeirra sem sölsuðu þau undir sig, rændu þeim frá okkur. Það svo grátlegt að svona hafi farið. Að eftir þorskastríðin hafi aðeins örfáar auðugar fjölskyldur eignast fiskimiðin. Fiskin sem við börðumst fyrir að ná. Landhelgina sem við unnum í stríði. Baráttan var háð
svo arðurinn af fiskimiðunum yrði grunnur að sterku samfélagi, hringin í kringum landið. Engin barðist svo auðurinn rinni í vasa örfára fjölskyldna. Og það getur ekki staðist til lengdar. Við hljótum að rísa upp og endurheimta það sem við eigum. Ég á mér draum. Og foreldrar mínir og fyrri kynslóðir að við nýtum auðlindir þessa kalda nabra lands og úvins sjávar í sameiningu. Að við njótum sameiginlega arðsins af þessum auð. Að orkan í fallvötnunum og hitinn undir fótum okkar og fegurð landsins, vindurinn og sjávarföllin og fiskurinn í sjónum verði nýttur til þess að skapa hér gott samfélag, réttlátt, öflugt og fagurt. Þetta er arfleið okkar allra, gjöf sem við eigum saman. Og þetta er draumur kynslóðana, að á Íslandi sé þetta byggja upp gott og öflugt samfélag. Það sem öllum líður vel. Ég upplifi þennan draum alla daga samfélag þar sem enginn fer svangur að sofa. Þar sem enginn andvaka af áhyggjum yfir afkomu sinni. Þar sem enginn móðir grætur sig í svefn yfir að geta ekki veitt barni sínu það sem það á svo sannarlega skilið. Þar sem enginn faðir örvæntir yfir að geta ekki bjargað börnunum sínum frá leigumarkanum. Þar sem ekkert foreldri þarf að fórna tíma sínum með börnunum svo þau geti mætt í aðra vinnu eða þriðju vinnuna til að geta borga reikningana. Svo fjölskyldan verði ekki borin út. Ég á mér draum að við nýtum auðlindirnar okkar. Auðin sem við eigum sameiginlega til að tryggja að enginn sé heimilislaus. Að enginn fjölskylda þurfa að flytja árlega milli skólahverfa með börnin sín, milli bæjarfélaga í leitað ódýrari leigu, út í iðnaðarhverfi, ofan í kolakjallara, eins og flókta fólk í eigin landi í leit að skjóli. Ég á mér draum að enginn þurfa að neita sér læknisþjónustu, að enginn þurfa að neita sér menntun, að á alla sé hlustað og allir séu séðir, að okkur auðnist að búa til samfélag þar sem allir fá notið sín og allir séu virtir. Að ég sé þér sem bróðir og þú mér sem systir, að við séum sterk saman og sterk hvert sig, að öflugt og gott samfélag geri okkur að góðum manneskjum, góðum borgurum og góðum vinum. Við erum að fá að hér vaxi upp auðstétt sem telur sig yfir okkur hafin. Ísland of lítið fyrir tvær þjóðir. Hér hefur aldrei verið neitt aðall, engin erðastétt. Við skulum ekki fara að búa hana til núna. Með því að gefa fáeinum kvótagreifum fiskimiðin og láta fiskin síðan ganga í erðir til kvótaprinsa og prinsessa. Það var ekki til þess sem var barist fyrir sjálfstæði landsins og fyrir auðlindum hafsins að við sitjum sem hnípin þjóð í verbúð Samherja. Þar sem allur auðurinn og þar með völdin eru í höndum fárra sem hafa auðgast af auðlindunum okkar. Sem við börðumst fyrir. Til þess að byggja hér upp gott samfélag fyrir alla, ekki bara fyrir suma. Ég held að íslenski draumurinn, draumur kynslóðana, fullveldi, sjálfstæði og efnahagslegt sjálfstæði hafi breyst í martröð.
Það eins og bölvun hvíli á auðlindunum okkar. Sá sem nær að sölsæðar undir sig verður svartur á sálinni og auður hans veitir honum ekki neina fró. Því meira sem hann eignast, því meira vill hann fá. Auðurinn kveikir ekki líf, heldur myrkur, ógn og ílsku. Það ekki fyrir en við nýtum auðlindirnar í þágu okkar allra og fyrir samfélagið allt sem þær verða gjöfular og kveikja líf, ljós, von og blessun, styrkja samfélagið á millum okkar og okkur sjálf í leiðinni. Það sem við eigum sameiginlega, eigum við að eiga öll. Við eigum að eiga það öll. Ekkert umfram annan. Þetta sameign okkar sem við höfum verið rænt. Ég á mér þann draum að við vöknum upp af þessari martröð sem kvótakerfið hefur leitt yfir okkur. Að okkur takist að rísa upp og endurheimta þar sem við eigum. Að við látum draum kynslóðana rætast að auðlindir lands og sjávar verði nýttar til þess að auðga samfélagið allt og lyfta upp öllum innan þess, en ekki örfáum. Og í dag dreymi mig þennan dag, sjómannadag, þar sem við fögnum því saman að hafa endurheimt fiskimiðin okkar. Þann dag munum við ekki verða sem gestir í hátíðahöldum Samherja eða Brims. Þá verður okkur ekki boðið til veislu ræningjanna að dást af ránsfengnum. Þann dag munum við ganga eftir okkar eigin bryggju, horfa á okkar skip, sjálfráða og félagslegar sjálfstæð þjóð í gjöfulu landi þar sem okkur hefur tekist að byggja upp gott og réttlátt samfélag, þar sem enginn fer svangur að sofa og enginn kvíðir morgundeginum. Þann dag ætla ég að lifa og fagna með ykkur, sá dagur, verður gleðilegur sjómannadagur. Megi hann koma sem fyrst. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað og stundum eins og hann líði allt of hratt. Tíminn okkar dýrmætasta eign. Því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eblingarfólki en öðrum á vinnumarkanum. Hvernig getum við réttlætt það? Ebling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.